Hola, estamos para hacer un nuevo video. Saca el video. Saca el video. El Benja estaba viendo un video. Y este va a durar 8 minutos. Porque no como antes que en nuestro primer video que dijo, no me acuerdo cómo, pero dice, respuesta, ¿qué dijiste? No. Bueno, vamos a grabar Slister Io y lío. Slister Io. Lío. Slister Io. Sliterío. Sliterío. Para que estoy poniendo así para que ustedes vean mejor. Vamos a darle play. Empieza a hacer un gusanito pequeño. Vamos a estar comiendo gusano. ¿Te elegiste ese? Sí. Mira, ¡no! Mira qué grande. Sí, te comió, ¿verdad? Sí. Loco, qué cosa, ¿no? Fíjate cuál es el número 1. Misadani. ¿Quién es? ¡Pucha, me mató! Voy a dejar jugar otro juego que soy mi pésima en el misterio. Yo duro más tiempo. Ah, qué mentiroso. También te cuento. Jugamos a este. Déjame. ¿Es de 2? Era uno. Le tiene que hacer así, no sé qué bien. ¿Cómo se llama? Se llama Espera. Subway Su. Espera que yo lo voy a descargar. Subway Surfers. Ahí está. ¿Este es? ¿Este es? Sí. Ah, te digo que estaba grabando. Ah, lo siento, sé lo que estábamos hablando de cómo descargarlo. Ay, mira, acá se está cargando. Por eso estamos esperando que se cargue. ¿Hace un cortecito? Bueno, ti, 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 ti. Pip. Ya está cortecito. No aparece. Estira. A ver. Ya se está cargando, ya se cargó. Ya se cargó. Minecraft. Yo nací en el 2010. En septiembre. Otra vez. Japa, sí sé jugar. Sí sé, ya sé, güey. ¿Verdad por qué ponen eso en la calle? Si los trenes no van a poder pasar. Ahí está, ya se acabó la práctica. Uy, pensar que me va a caer, ¿no? No, güey.
¿Cuánto está durando este vídeo? 50 minutos. Chale. 5 minutos. Bueno, sí. Faltan 3 minutos. ¡Vamos, récord! Vamos, yo sí sé jugar. Vamos, vamos, Cenicho. ¿En serio? ¿Me cagué matando? ¡Qué tonto! ¡Qué tonto, por Dios! Más tonto que el mundo. Sáquese para allá. Sáquese para allá. So güey. mueve. Lo que hablan en English, díganme qué significa move. Shit. Le pasa, señores y señores, cántalo. Gol de Cristiano Ronaldo. Mira que lisiada. Uy, qué saltada. Ay, se viene la B. Gol. Estoy diciendo de Cristiano Ronaldo. Ustedes no lo conocen, vayan a decir en YouTube Cristiano Ronaldo. Suscríbete. Bueno, vamos a estar dando like. Vamos a estar por dejar el video por aquí porque no sé casi nada. Bueno, lo dejemos y